На каждом продуктовом наборе наклейка с надписью «Не забывайте делать дуа за наших братьев и сестёр из Палестины». Благотворительная акция, организованная фондом «Вошел», проходит у Белой мечети в Сунже и сплотила вокруг себя сотни мусульман. В этих машинах продуктовые наборы. Их выгружают воспитанники медресе и хафизы. И каждый из них, независимо от возраста, старается внести свой вклад в богоугодное дело. Новкъостий де из Палестина, дуӀа деш, могаш-бесса сагӀа луш. Дой оаш тӀаккха хӀанз, деш оаш шоай медресе, шоай долча метте? Каждый день дуӀаш ду оаха, Къуръанаш деш. Всего 700 таких пакетов с мясом, чаем и другими продуктами питания. С каждой минутой у мечети останавливаются всё больше машин, замечая баннеры и флаги в поддержку Палестины. Все спешат выразить свою боль, переживания и соболезнования своим единоверцам, страдающих от притеснений сионистского режима Израиля. Дурал хила хӀама да ер, бусалба наха, бусалба наха тӀалаттар цхьаккха тайпара, е цхьаккха дунен уйла дӀаяьй нах, бийсан наб хьацийва бусалба ма ва саг, дунен чу ма ва саг, йоккха сагото я нах тӀаенар, жугташта тӀаенар. Дала веза хинна волча Дала вай дуӀа жоп лолда, дийнахьа, бусса бусалба нах жоп дехаш, Даьлагара къахетам бехаш, цу наха сагото дӀаэцаргйолаш, зулам дӀаэцаргдолаш, Даьлагара дехаш ма бий укх маьждиге, массайолча маьждиге, бусалба нах ма волча маьждиге. Благотворительный фонд «Вошел» с начала полномасштабной военной операции Израиля, которую уже многие государства признали военным преступлением, объявил сбор средств для раздачи сагӀа в честь братьев и сестёр Палестины. За сравнительно короткий срок была собрана внушительная сумма. Сбор Ӏотессаяьр вай, цу хана Ӏотессача хана, Даьла, цхьа бежан, ши бежан хотя бы дийча, доккха хӀама дарий аьнна. Ӏотессаяьр, хӀаьта бусалба нах, вай мехка баха нах, дика нах ба база, камаьрша нах ба. Цу сбора дукха ахча вӀашагӀтехар, 1 763 000 ахча вӀашагӀтехар. Цунах оаха кхо тонн ах дон дулх ийцад. Цхьаькха 35 дакъа, по 5 дакъа долаш, цхьаькха наха ийцад, хьужараш дӀалела. ТӀаккха цунца цхьана яа хӀама дӀатехар оаха, песоки, дугги, чайи, лимони. 700 дакъа да оаха общий хьадаьр, вешта хьужарашта дола дакъа доацаш. Из дакъа массайолча республике, массанахьа вай низ ма кхоачча, да, сагӀа дахьийла Дала, нигат долаш да тхо. Цу бенаш наха дера. Все богословы утверждают, с раздачей сагӀа Всевышний уберегает от бед и неприятностей людей. Сегодня все молятся за облегчение постигшей участи палестинцев. Жертвами эскалации конфликта стали даже ни в чём не повинные дети. Даьла Элча ма аллара, Даьла салам-моаршал хилда, бусалба нах шийна тара ба, цхьан дегӀа тара ба, шоай дегӀа моллагӀа цхьа моттиг, цхьа маьже лозаеш, деррига дегӀ орцагӀ долаш санна, шоайла орцагӀ долаш хила дезаш йоах. ТӀаккха вай тахан цига долаш дола хӀама сурт бӀаргадайна, уж нах дагабоахкаш, царна фу де деза ца ховш, чӀоагӀа нах цу гӀайгӀане ба, бакъда аьлча, чӀоагӀа чоалхане ба. ТӀаккха вай Ӏаламнаха хьаяхачох, вайна хьахеза къамаьл да, Пайхамара аьннад, Даьла салам-моаршал хилда цунна: сигала ӀотӀабоагӀа бала, из бала юхатохаш сагӀа да шоана, дуӀа да шоана, аьнна. Цудухьа из къамаьл, Даьла Элча къамаьл хьаийца, Даьла салам, уж нах дагабеха, цу наха тӀа йола хало дагайоаха, Даьла гӀонара иштта кӀезига ма бахьан дар-кх оаха. Даьла ший духьа, уж цу наха тӀера, из бала царна тӀера дӀаайбар тӀера, аьнна, цу нигата царна, из иштта сагӀа даьккхад тхо вай мискача наха. Собравшиеся прочитали салават пророку, صلى الله عليه وسلم, священные аяты Корана, сделали дуа за своих единоверцев, призвали молодых людей не горячиться, сохранять ясный ум, несмотря на все провокации израильского режима, и выразили недоумение реакцией лидеров мусульманских стран. Таханара вай низ, дий хьона, бусалба наьха низ цу харцонна духьал отта юкъарча гӀулакха, вайга йоккха паччахьалкхенаш ца хилара, е бусалба йолаш. Низ болаш паччахьалкхенаш ца хилара, е бусалба наьхага бала бахьа. Но деррига, дий хьона, Даьла кхел я из. ХӀаьта, дий хьона, АллахӀа, нагахьа санна бусалба нах чӀоагӀа баларе, уж дика хилча, цар шоай дика оагӀув дӀахьекха хинналаре, царна, дий хьона, цхьан паччахьалкхен оагӀув, паччахьалкхе яхал тарлора. Водача, воагӀача, цига зӀамига паччахьалкхе фу из Израиль. Не думай, что Аллах не ведает о том, что они совершают. Он даёт им отсрочку до того дня, когда закатятся взоры. Именно так в Коране Всевышний дал понять мусульманам, что беззаконники получат сполна за свои злодеяния. Справедливость обязательно восторжествует. Аль-Акса будет свободной, а на земле установится мир. Только верой в такое будущее можно сохранить человечность. Укх дунен тӀа цхьан бусалба сага халахетар хилча, да, дегӀатара цхьа маьже лазайоалаш санна халахета аьннад-кх вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу хӀаман тӀа а тайша, вайна халахет-кх укх дунен тӀа. Аз бакъдар аьлча, цхьан сага бусалба, кераста хулийтаргдацар из хӀама. ЧӀоагӀа гӀийла я цар цу нахагахьара. ХӀаьта берригаш болх АллахӀага ба. АлхьамдулиллахӀ, вай бусалба хилла, Дала вайна из дег чу чудайла, тӀехьара дош массахана АллахӀага да. АллахӀ сий долаш ва, АллахӀ низ болаш ва, нийсхо оттаеш ва. Некоторые забирают свой сагӀ сами, другим будут развозить поадресно. Люди выражают благодарность организаторам акции. Дала къоабал сагӀа долда шун. Масса долча хӀаман аьттув баьнна, ираз долаш хилда. Дала сагӀа долда. Дика гӀулакх даьд, хоза гӀулакх даьд, хоза лоархӀа лоархӀа гӀалгӀай къам. Дала къоабал сагӀа долда. Адам Мережков, Асхьаб Белокиев, Новости 24.